tes lagi. Boleh saya melihat baju dalamnya warna apa bisa? Benar. Sungguh. Sungguh. Betul. Betul. Baru saya tanya lagi, baju dalamnya warna apa? Putih. Bisa kau melihat kolor dia warna apa? Bisa. Jangan, Tuan Guru, itu malu ya kan, Dek? Ah, itu tak boleh. Boleh saya tes lagi di depan sebelah kanan? Boleh. Boleh saya uji lagi? Boleh. Benar-benar? Benar. Yakin? Yakin. Kalau bahan dalam tidak boleh, itu namanya berdosa, ya. Saya juga tahu dengan dosa bapak abang anda. Saya tahu halal dan haram yang mana yang bisa dipakai, yang mana yang tidak. Boleh saya tes sebelah kanan saya? Boleh. Boleh saya uji sebelah kanan saya? Boleh. Aku mau nanya, bapak sedang bicara itu yang belakangnya kemari bajunya warna apa? Merah. Boleh saya tes lagi? Boleh. Boleh saya uji lagi? Boleh. Betul-betul? Betul. Yakin? Yakin. Ini anak sudah siap Tuan Guru dicucukkan batang lehernya, darahnya dikasih sama ini binatang? Siap. Benar? Benar. Yakin? Yakin. Sungguh? Sungguh. Sudah siap sekarang? Sudah. Baik, matikan mikrofonnya, Dek. Coba tarikkan kemari mikrofonnya supaya kita langsungkan acarana pada malam hari ini. Mohon maaf, yang berilmu tinggi, tolong jangan dijagal, tolong jangan dijampi, tolong jangan dimandraguna. Satu. Satu. Dua. Wow. Sudah, Dek? Di mana kita letakkan hari ini, Dek? Sebelah sini aja. Boleh. Di mana, Dek? Ah, pelakunya biar sini dulu. Manusianya kita letakkan sebelah sini, jadi penonton bisa melihat semuanya lebih terang. Oke. Satu. Dua. Ini masih asli seorang manusia, bapak abang anakku sekalian. Saatnya pada malam hari ini, saya angkat ini manusia, saya seretkan di mana dia punya tubuhnya, saya seretkan ke belakang sini, bapak abang anda. Kita lihat apa yang terjadi, mudah-mudahan tidak ada halangan, mudah-mudahan tidak ada halimara. Satu. Dek, yang pakai ija krong, Dek, keunoe jak siat, nak. Siat mantong, jak, jak keunoe ju, hana bu. Dek, yang pakai bajèe kuneng, Dek, lakèe tulông jak nyan, ngon nyan. Droeneuh nyang pakai bajèe kuneng, keupeue neuteugom. Nah, droeneuh. Assalamualaikum. Iji teukeujot ji balong peugah langèt, pak bajèe kuneng nyang keudroeneuh. Nyang keudroeneuh nyang geuh akai. Salaman. Kali seumayang Isya. Ka lheueh, droeneuh gohlom kan? Ka lheueh sipat. Ngon, ngon, ngon. Enteuk desya dua kali, desya gohlom seumayang. Oh, beutôi kali, alhamdulillah. Kan beutôi neupeungeut. Kan. Neubuet manusia keudéh u likot lom baju siat, dua-dua nyoe. Bèk geuh nyan, Dik, biasa mantong santai, ya. Bèk manusia nyan neubuet siat keudéh lom. Satu. Oke. Oke. Buet keudéh blah déh ju. Bèk neupeuleueh-peuleueh apa? Nyan manusia. Oke. Ho ulèe jih, Dik. Aki keunoe u dalam. Ulèe keudéh u jalan ju. Op. Cimat bak ulèe sidroe, bak aki sidroe. Ci keuh mantong manusia, ci kalon. Cimat. Nyang pakai ija krong rot keue. Cimat bak ulèe jih. Bèk neutapék, beudôh tapék droe bak ulèe neumat. Mantong manusia, mantong, mantong. Mantong, kah bèk yo-yo, tenang mantong. Na lôn di likot, adik ikeue. Meunyo takak, takak, kah ilèe lôn di likot. Oke. Oke. Nyoe malam nyoe, neumat keuleumbu lé dua aneuk neukhôb baju. Beuh. Na pernah neumeukhôb? Hana. Na pernah? Oh, keunoe jak nyang pernah neumeukhôb. Keunoe jak baga. Neuseumiké upah-upah. Nyan ôk siblah sapeue kon neukoh. Gawat that gawat aneuk keumuen droe ku. Ka keumeunan ju keudéh, galak-galak kah lah. Oke, keu nyoe adoh. Cah sigoe. Yang penting hana mengganggu ureueng laén, keu nyoe. Udép nyoe bèk mengganggu ureueng laén, keu nyoe Teungku. Soe nan Teungku? Fajar. Oh, lahé droen watèe Fajar. Droen soe nan? Balian. Dek, cimat inan. Lagèe droen neumat nyoe. Cimat laju. Ci balek sigoe. Neumat beuh. Bahwasanya kosong. Sudah, angkat tinggi, khôb nyan manusia. Beuet manyang. Beuet ju manyang. Bèk neukhôb keunong bak igoe jih, manyang beuet. Manyang. Khôb aju bupah. Droen na pernah éh lam keuleumbu kan? Na, pasti. Mat beukong. Neupruh keuleumbu na pernah hana? Neugok-gok hana cit. Malam nyoe gok-gok keuleumbu lôn, karena droen hana pernah gok-gok keuleumbu. Tenang mantong. Dek, nyang tinggong dong mandum. Minta tolong berdiri semuanya. Nyak, Ah, yok, yok, bupah. Nyoe lagèe nyoe, yok, yok, ju. Ah, yok, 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 ju. Meunyoe kukheun hop, hop, meudeuboh, gok, gok, ju, beudeuga-deuga. Terus, yok, yok, ju, yok, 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 ju. Ah, nyoe kan jago, gok, gok, keuleumbu mantong beuet, eh. Nyoe ka rayeuk jago lom, ini kalon. Gok, gok, ju, gok, gok, ju, adoe. Nyoe bèk beungèh, sekedar hiburan ayah. Terus, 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 terus. Kiban rapi aneuk muda gok, gok, keuleumbu kalon. Terus, yok, yok, ju. Op, hap. Nyan bèk lé gok-gok na ka deungoe. Nyan mat beukong, bèk pupo keuleumbu eunteuk ka teukeujot. Beukong mat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Tuhanku Rabbi, neubi lôn bèk malèe malam nyoe, ya Allah. Lôn bukai gampông halaman Kota Lhoksukon. Kiban cara lôn, lôn peugah nyoe gampông halaman lôn Kota Lhoksukon. Nyoe gampông halaman lôn saban lagèe droeneuh. Droeneuh pat tinggai? Lôn Desa Blang Miduk, Kecamatan Tanah Luas, bak Simpang Geupusu. Man keu gampông halaman lôn sinyoe. Ék na jiôh. Tanyoe ka alhamdulillah, ka pinah kabupaten. Ka nyan lé, ureueng hinoe hana jiôh lé geujak keudeh. Ka keunoe teuma jih Kota Madya. Tuan Guru, lôn bukai gampông halaman lôn keudroe, uroe nyoe bèk neupeurmalukan lôn di hadapan syedara lôn, hadapan syedara geutanyoe para kaum muslimin rahimakumullah. Buktikan kehadiranmu pada malam hari ini. Ha, nyoe aku peugah. Irot. Ya, bukan nyoe. Mak luwa dia terkejut kan? Ya, aku peugah, dia mat beukong. Nyoe dia kata melayang, dia tegur bertiga, apa? Satu. Dua. Mungkin Iron hana neugok-gok nyoe kan? Hana, cuman teukeujot nubiraya kan? Iron hana neugok-gok kan? Dia senyum leh sigoe. Iron bèk nyan. Okey. Mungkin manusia dalam gok-gok. Uroe nyoe cibeuet sigoe. Hinoe mat kiri kanan. Okey. Dan muka lom droeneuh. Satu, dua. Ujuk lom neumat. Tiga, beuet manyang. Ji mantong bungkôh. Droeneuh bèk gundah. Tôb lom. Gok-gok dua geuteuk. Lagèe bunoe. Yok-yok ujong nyoe gohlom kuyuh piôh bèk lé piôh. Nyak carông teungoh watèe rayeuk gok-gok keuleumbu. Satu. Dua. Empat. Nyan tho yue piôh ilong ku, pruh keudroe ku. Ka beureh. Satu. Dua. Droeneuh nyang sôk bajèe kuneng tinggong, culok jaroe dalam, tarék baluem. Nyang teujadi sipeue. Hana peue. Keuneuk hana teungoh malam lah. Tarék ju, hana sokap, tenang mantong. Meunyoe ikap ka, ka piep jih. Ha, tarék lom ju. Ngon pueng sangkot lom nyan. Gok that pueng syok. Tarék uma geuhon gok. Nyan pu ka juru-juru nyan. Oh, beureh. Op. Dek. Mat sigoe teuk, gok-gok dua geuteuk lom. Ah, lagèe nyan. Tarék that baik gok-gok. Ah, terus. Bèk neukem. Yok, yok, aju, yok, yok, aju. Terus. Nyoe bu aneuk muda pun tanyong lé. Satu. Op. Adoe tinggong sigoe teuk. Culok jaroe dalam sigoe teuk, tarék taloe. Hagar sigoe Tuan Guru. Op. Oke. Ka beureh kan? Aman? Na hék ulèe neuh? Hana. Baik. Teungku, nyai droeneuh, lôn tuka wujud apabila ba meucunggok rot nan. Aju meunan, nan deungoe. Nan deungoe. Dang meutimang, bèk singét. Ureueng meucunggok kiban neupeugöt. Kiban. Kiban neupeugöt. Ci peugöt. Bagah bèk trép. Satu, dua. Peugöt sigoe. Ha. Gobnyan peugöt ya hayeue, ci peugöt sigoe. Ha, tapi kan jarang ureueng pakai ija krông ngon ureueng sôk dua beh. Oh, that gawat. Beureh. Satu. Bèk lewat garéh, offset, beuh. Oke. Offset. Nyan bèk neupeukeunan kuwoe gampông sigoe-goe ya. Keurinduan lôn gampông lôn seumaken meudalam, beuh. Paih simpang Geupusu, ayah, paih inan rumoh lôn nyang le bak rambot neukalon laju paih simpang Blang Miduk, beuh. Ha, hana jiôh lôn woe keunoe, rot noe kira-kira 20 menit. Ha, rata-rata deungon gah 80 malam kon sunyi, dah deungon gah salop-salop baju rot noe. Nyan ban. Meunyoe rot mantong bila, rot keudeh u mantong kuli kan, tapi rot noe lôn woe. Ha, rot teupin keubeue. Satu. Nyang ka siap adoe? Siat adoe beuh, bèk rada keumudian musik adoe, siat kuat minta rezeki siat adoe. Tulông siat beuh. Ah, tulông siat adoe, kuat minta rezeki, bèk rada keumudian musik, lôn mohon bak adoe lôn. Oke, terima kasih. Satu. Nyang ka siap droeneuh kan? Oke. Ci siapkan dek, beuet laju kotak-kotak binatang ularnya keunoe, karena siat teuk bapak abang anda tacok takue hinoe blah noe, bèk toe that ngon penonton, hinoe blah noe mantong, nyak deuh kalon lé penonton bahwasanya Tima meunoe ho, Dek. Tima, ci cok tima keunoe, tulông cok tima keunoe. Seubeuna jih ié beukana lam tima na nyan saboh nyan. Oh, kana dua neugoe. Ka jeuet. Ngon rhah sikin mantong ka jeuet lé. Ha, tarék mantong bacut mantong. Hana peue bacut mantong tarék. Nyan ka bèrèh. Oke. Ka bèrèh. Satu, nyan droeneuh ka jeuet cok kursi ju, ka jeuet istirahat inan, hana masalah. Beuh? Karena pakon? Karena lôn kuwoe keunoe u Aceh Utara, dari Aceh Pidie, lôn asli putra Tanah Luas, Kabupaten Lhoksukon, lôn meukeuluwarga keudeh u Pidie, Kecamatan Pidie, Kabupaten Pidie, jelas Rumoh Sikula Unggul, paih Rumoh Sikula Unggul keunan, Jalan Batèe Krueng Raya, Bapak Abang Anda, paih sampéng Rumoh Sikula Unggul, lôn woe keunoe Lhoksukon, niet bersilaturahmi sambil Bapak Anda uroe Jumat nyang ka lheueh.